Yes, ndabasuje kandi mbifurije kugira ibihe byiza cyane. Naje ngo tuganire byinshi kuvugwa mu mikino, atoza kwibanda kuri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Umutoza mukuru Adera Murusha amaze kwashyiranze urutonde rw'abakinnyi bagera kuri 23 agomba kwifasha mu mikino ibiri iri mu kwezi kwa 10. Ni imikino yo gushaka tike y'igikombe cy'isi kizaba mu mwaka wa 2026. Hari abakinnyi basigaye Yahamagawe hari nabiyongeremo dore ko ari umunyaburayi wiyongereye mu Mavubi. Uraza kumenya uwo ari we ndetse n'ibigwi bye uko bihagaze muri rusange. Turaza kuganira kandi abibaza se muri APR Yahamagawe bangahe, muri Rayon Sport Yahamagawe bangahe, turaza kubirebera hamwe. Icyo nakora ariko nuko abenshi ari abakina hanze y'u Rwanda. Ndaza kukubwira kandi igihe Amavubi aza gutangira umwiherero ndetse no kuba yakina umukino wa mbere cyangwa se igihe iyo mikino izabera amatariki ndetse naho iyo mikino yombi uko ari ibiri izaba ibera muri rusange. Hari turaza kuganira kuri ekipe ya Football Club yongeye gutakaza imbere y'abafana bayo itsindwa n'ikipe ya Pyramid ibitego bibiri ku busa, ibitego by'umukongomani Fisto Kalala Mayere. Nabyo turaza kuba tubigarukaho 5 kwa 5. Nibyo tujye kwa tuganira mu ikipe y'u Rwanda Amavubi yamaze kuba ahamagaye na ekipe ya Football Club. Gusa ntabwo tuza kurenza ingohe umukino wa shampiyona y'ikirarane. Ekipe ya Rayon Sport iza kuba yakiramo ekipe ya Police Football Club umukino wa kabiri wa shampiyona y'u Rwanda Rwanda Premier League sezon 2025-2026. Kaze kuri mwese rero aho mutuye aho muri hagiye hatandukanye. Icyo mbasaba ni kimwe nk'inshuti za News Rwanda ukanda subscribe niba ari bwo bwa mbere ufunguye video yacu, ndamara ukanda subscribe ukajya muri commentaire ugatanga ibitekerezo byaho udukurikiye uherere ukatubwira ese Amavubi urabona afite amahirwe yo kuba yakwitwara neza muri imikino ibiri, dore ko bazora n'ikipe y'igihugu ya Benin na Afrika y'Epfo, dore ko u Rwanda tutari kure cyane kuko rufite amanota 11 mu iri tsinda, mu gihe iyi Afrika y'Epfo na Benin tuzakina bafite amanota 14. Se u Rwanda rashoko ko rwakwitwara neza muri iyo mikino ibiri? Tubwire muri commentaire ubundi ushyiremo n'utudrapo tw'u Rwanda muri rusange nk'umukunzi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu ndetse n'utima twinshi tw'umutuku, ubundi unakande like. Ariko cyambere ni ugukanda kuri subscribe. Rero ku mugoroba wo ku munsi w'ejo ku wa 3 rwose nibwo umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi Adera Murusha yashyize hanze urutonde rw'abakinnyi bagera kuri 23 agomba kuzifasha mu mikino ibiri yo gushaka tike y'igikombe cy'isi kizabera muri Canada, Mexique ndetse na hariya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Rero iyo mikino u Rwanda ku itariki ya 10 ruzaba rwakira ekipe y'igihugu ya Benin muri stade Amahoro ku isi saa 12, mu gihe undi mukino uzatariki ya 13 bazaba berekeje mu gihugu cya Afrika y'Epfo gukina n'ikipe y'igihugu ya Afrika y'Epfo. Mu bakinnyi Yahamagaye rero nyuzemo mu mazina Yahamagawe mwizamu, abanyezamu ni 3 n'intwari Fiacre wa Kaizer Chiefs, hakazamo Buhake Twizere Clement, hakazamo Ishimwe Pierre wa AP Football Club, mu gihe muri ba myugariro Yahamagawe Mutsinzi Ange Jimmy akinira Zira FC, Manzi Thierry ukinira Al Ahly Tripoli yo muri Libya, Kavita Fanuel Mabaya ukinira Bellingham Legend Football Club mu cyiciro cya kabiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaza Byiringiro Jean Gilbert wa AP Football Club, akaza Niyomuga Claude wa AP Football Club, akaza Nkurikiyimana Daringanji ukinira Standard de Liège, akazamo Nshimiyimana Emmanuel cyase mwiteka bange no mukinyi w'ikipe ya Rayon Sport, Nshimiyimana Yunusu ni myugaro w'ikipe ya APR Football Club, mu gihe abakina hagati mu kibuga Yahamagawe bagera kuri 6 barimo Bizimana Jihad captain akinira Al Ahly Tripoli muri Libya akinana na Manzi Thierry, akaza Mugisha Boneri Casemiro akinira Al Masry yo mu Misiri, akaza Muhire Keve ukinira Jamus Football Club yo muri Sudan y'Epfo, akaza Ruboneka Jean Bosco wa Football Club, akaza Amon R Enzo akinira Angoulême Football Club, akaza Ishimwe Aniseti ukinira Olympique de Bejan hariya muri Tunisia, mu gihe muri ba rutahizamu
batatu bagera kuri 6 bahamagawe, harimo Mugisha Gilbert Barafinda pe Football Club, kazamo Kwizera George wa Rhode Island mu cyiciro cya kabiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hazamo Nshuti Innocent akinira Esperance Sportive des Alsis muri Tunisia, kazamo Biramahiri Abedi Christophe ukinira Etoile Setifu iyo muri Algeria, Igitego Artire we akinira FUS Rabat muri Maroc, mu gihe umukinnyi watunguranye agahamagarwa mu kipe cy'u Rwanda Amavubi bwa mbere ari uwitwa Joy Lance Michels, akaba akinira Saba Football Club yahariya muri Azerbaijan. Turamuga ko byihariye muri rusange rero bwo umutoza kipe y'u Gadera muri Yahamagaye yamagakinye 23 zifashe mu kino gushaka tike gikombe cy'isi. Ni urutonde rero rugaragaraho umukinnyi umwe wahamagaye bwa mbere ari we Joy Lance Michels ukinira Saba yo mu cyiciro cya mbere muri Azerbaijan. Abandi bahamagawe twagiye tubagarukaho rero, icyo wamenya nuko u Rwanda ruzakira Benin ku itariki ya 10 z'uku kwezi kwa 10 muri Stade Amahoro ku isesa 12 mbere yo gusoza imikino deko umukino usoza imikino mu itsinda ya 3 u Rwanda ruzaba rusura ikipe y'Igihugu ya Afrika y'Epfo, azaba itariki ya 14 n'undi z'uku kwezi umukino uzabera mu gihugu cya Afrika y'Epfo. Rero aya makipe ahuriye mu itsinda rya 3 riyobowe n'undi ikipe y'Igihugu ya Benin ifite amanota 18, ikaba iyanganya ikipe y'Igihugu ya Afrika y'Epfo. Nigeria n'u Rwanda zinganya nazo amanota 11, Nigeria ya gatatu, u Rwanda rukaba urwa 4, Lesotho ikaba ya 5 n'amanota 9, mu gihe Zimbabwe ariyo iheruka iri tsinda niyo ya nyuma mu itsinda aho ifite amanota agera kuri 4 yonyine muri rusange muri iri tsinda rya 3 mu mikino yo gushaka tike gikombe cy'isi kizaba mu mwaka utaha nk'uko nagiye mbigarukaho. Rero umutoza kipe y'Igihugu Adera Muroshe yahamagaye rwose, ndetse abakinnyi baratangira umwiherero nyuma y'umunsi wa 3 wa shampiyona y'u Rwanda Premier League, dore ko umunsi wa 3 wa Rwanda Premier League uzakuba ukinwa muri weekend, ndetse ubwo ni ukuvuga ko uzarangira tariki ya 5 uyu munsi wa 3 wa shampiyona. Gusa hashobora gucamo undi mukino umwe bundi, ariko bazatangira lokale mu cyumweru gitaha byanze bikunze nko kuwa 3 cyangwa se kuwa 4 nibwo ekipe y'Igihugu Rwanda Amavubi izaba ifata umwiherero cyangwa se itangira umwiherero yitegura umukino ukomeye cyane. Bamwe mu basigaye rero badahamagaye mu kipe y'Igihugu y'u Rwanda Amavubi harimo myugariro ku ruhande rw'uburyo ukinira ikipe ya AP Football Club bamwita Ombalenga Fitina. Mu myaka itambutse nk'itanu uyu Ombalenga Fitina ntiyajyaga asiba mu Mavubi, ariko kuri iyi nshuro yaje gusigara, yaje kuba adahamagarwa guhamagarwa uwo bahanganye umwanya n'undi muraperi bamwita Byiringiro Jean Gilbert, akaba ariwe wahamagawe ku uri 2 mu ikipe y'Igihugu y'u Rwanda Amavubi. Abandi tutabonyemo kandi barimo Wakimusahabo ndetse na Samuel Gurete bakina mu cyiciro cya mbere mu gihugu cy'Ububirigi, ariko nk'uko twegotse mu makuru yacu ashize twababwiye ko hari habaye ibiganiro hagati y'ubuyobozi bwa Ferwafa n'umutoza Adera Muroshe, bumvikana ko agomba kuhamagaza kuko nta mukinnyi ugomba kwirengagizwa gutanga umutahe mu ikipe y'Igihugu. Gusa uyu Adera Muroshe nubwo yabyemeye yashyizemo ingingo avuga ati mu gihe bazaba bahagaze neza mu maklebe yabo nta kabuza nzabahamagara nk'uko mubinsaba. Rero kuri inshuro akaba yanze kubahamagara n'ubundi yitwaje ko ngo badagaze neza mu makipe yabo, dore ko uyu Hakimusahabo akinira Standard de Liège ariya mu Bubiligi, mu gihe Samuel Leopold Galete we akinira Rare La Rivière nayo ni hariya mu cyiciro cya mbere mu gihugu cy'Ububiligi, akina muri shampiyona ya Jupiler Pro League. Rero umutoza Aderi akaba yahisemo kutabahamagara, dore ko yari yabaciye mu ikipe y'Igihugu avuga ko tazabahamagara mu gihe akiri muri izi nshingano. Nyuma ko rero uyu Adera Muroshe yabahamagaye ngo bifashishe mu mikino ya gishuti bakiniye n'ikipe y'Igihugu ya Nigeria, abasore bakanga kwitabira umwiherero bakavuga
bakavuga ko bakeneye biruko, abandi bakavuga ibijyanye n'imvune, tutibagiwe n'uwitwa Rafael Yorke nawe akaba yaraciwe mu Mavubi n'uyu mutoza Aderi Amurushi. Aderi Amurushi yotoza Amavubi nyuma yo guhamagara abakinnyi 23 tukabonamo umukinnyi umwe rukumbi uhamagaye bwa mbere we Joy Lance Michels wa Saba FC mu cyiciro cya mbere muri Azerbaijan. N'urutonde kandi abakinnyi nkaruboneka bongeye kugarukaho, dore ko ejo bundi atari yahamagawe ndetse we na Niyigena Clement umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ntabwo yari yahamagaye abasore uko ari babiri. Rero uyu musore Joy Lance Michels cyabamenya nuko mu mikino eruka ari ku mugano w'Uburayi bwo ikipe ye yashakaga tike kujya muri Europa League, yaje kwitwara neza agatsinda hat-trick ibitego 3 mu mukino bakinaga. Rero niko kantu niyo mibare yatumye uyu mutoza ikipe y'igihugu Amavubi yamutekerezaho akaba yanamuhamagara muri rusange. Uyu mukinnyi rero akaba ari umwe uzaza gufasha Amavubi. Uyu musore rero wahamagawe witwa rwose Joy Lance Michels, imibare ye iteye ubwoba, ariko mbere na mbere navuga ko yavutse tariki 29 ukwezi kwa gatatu umwaka wa 1994, bivuze ko afite imyaka igera kuri 31. Akaba yaravukiye rero mu gihugu cy'Ubudage mu mujyi wa Segburg mu gihugu cy'Ubudage. Uyu rero akaba akina ikipe ya Saba FK, akaba yambara nimero 20, ari umukinnyi ukina mu kibuga hagati. Rero yageze cyase yatangiye gukina umupira mu mwaka w'ibihumbi 2014 nibwo yakinye nk'umuprofessional cyase nk'wabigize umwuga muri rusange. Akaba afite uburebure bwa metero 1 na santimetero 81. Akaba yaraciye mu makipe arimo Borussia Mönchengladbach yo mu gihugu cy'Ubudage, ubu akaba abarizwa muri Saba FK. Akaba rero yahamagaye bwa mbere mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mu mikino rero iheruka ya shampiyona. Uyu mukinnyi mu mikino 5 iheruka ya shampiyona yakina ikipe ya Saba yatsinzemo ibitego bigera kuri 3 muri rusange. Ni umukinnyi ubona ko afite akazoza keza ndetse aricyo yafasha Amavubi kuri experience afite kuba yarakinnye Burayi. Ibyo byose bimwemerera kuba ari umukinnyi wagira icyo atanga cyase watanga umutahe we mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Umukino rero twamubonamo vuba nuko ku itariki 5 z'ukwezi ku isaha isa 7 no kuvuga niko ari ku cyumweru ikipe ye ya Saba FK izaba yakiriwe na Karvani mu mukino wa shampiyona. Umunsi wa 7 wa shampiyona nibwo abashaka kureba umusore Joy Lance bazaba bamureba. Gusa imyanya akinaho mu kibuga yo ni 3. Ashobora gukina nk'umuhinga w'ibumoso kwa Barafinda, ashobora gukina inyuma ya Rutahizamu cyase akaba yanaba Rutahizamu. Iyo myanya 3 rero mu kibuga uyu Joy Lance akaba yayitera nta kabuza. Akaba yahamagara mu kipe y'u Rwanda Amavubi, agomba kubafasha dore ko afite n'ubwene gihugu bw'Abadage, ariko yahisemo kuba yakina ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Dore ko uyu mukinnyi rero umukinnyi yagiye utwara n'ibikombe bitandukanye, uko mu mateka ye ndabona afitemo ibikombe bigera kuri 3, harimo DFB Pokali yo mu Budage mu batarengeje cyase mu ikipe y'abato. Akaba yaratwaye igikombe anatsinze ibitego 3 muri cyo gihugu, navuga nk'igikombe cy'igihugu. Akaza kandi igikombe kimwe cya Azerbaijan Cup yatwaranye n'ikipe n'undi ya Saba muri sezo ishize, muri rusange sezo 24-25, ariko muri sezo 18-19 nabwo yaje kuba atwara igikombe cyitwa Turingia Cup ari kumwe n'ikipe ya FCV Waka
Nordoseni, akaba rero ari uko ibikombe yagiye abitwara cyangwa se afasha amakipe yakiniye kuba yakukana ibikombe. Ni ibikombe bigera kuri bitatu, aho rero muri icyo gikombe yatwaye ari mu Budage season ya 12 na 13, ari nabo baye top scorer muri ako karushanwa k'abato, dore ko yari afite ibitego bigera kuri bitatu, nyamara yari imikino mike cyane bakinaga. Nibyo twari tugatse ku Mavubi rero, ubundi igiye gutangira kwitegura imikino ibiri, reko yakwitwara neza by'umwihariko mu mukino uzabera i Kigali yakiramo ekipe y'igihugu ya Benin. Muri ekipe ya APR Football Club nta kindi babwira nuko ku munsi w'ejo kwa gatatu baje kugarukirwa kuri Kigali PRS Stadium, batsindwa na ekipe ya Pyramide Football Club ibitego bibiri byose kubusa mu mukino ubanza ejo rya mbere rya CAF Champions League, batsindwa ibitego bibiri kubusa. Rero umukino wo kwishyuraho ni ku munsi wo ku cyumweru ku isaha y'isa ku biro byera mu gihugu cya Misiri kuri stade yitiriwe 30 Kamena, ekipe ya Pyramide izaba yakira APR Football Club. Rero APR Football Club ikaba iza gutangira urugendo mu ijoro ryo kuri uyu wa kane yerekeza mu gihugu cya Misiri. Fiston Karara Mayere umukongomani yaze mwite Muhammadu nkuko yose kubibatizwa mu idini ya Islamu, rero akaba ari wafashe ikipe ya Pyramide kwitwara neza atsinda ibi bitego bibiri ku minota 49 ndetse no ku minota wa 85 uwo mukino. Muri rusange mu gihe kandi APR Football Club gwisaba kujya gutsindira nayo mu Misiri kugira ngo irenge iri jonjora ry'ibanze, ibintu bisa nkaho bikomeye cyangwa se bisa nkaho bidashoboka muri rusange. APR Football Club rero ubwo igomba guhita igaruka yitegura imikino ya shampiyona muri rusange, itegura umunsi wa gatatu wa shampiyona bagomba kuba bakina. Mu gihe kandi kuri uyu wa kane haza kubakina umukino wa shampiyona w'ikirarane, ikipe ya Rayon Sports yakira Police Football Club, ni umukino uza kubera kuri Kigali PRS Stadium ku isaha y'isa 12:30 niho uyu mukino Rayon Sports iza kwakiramo Police uteganyijwe. Icyo wamenye nuko ari umukino w'ikirarane bitewe nuko ikipe ya Rayon Sports yari iri mu marushanwa nyafurika ikina na ekipe ya Singida Black Stars yo muri Tanzania, nubwo byaje kurangira isezerewe. Ni umukino munsi wa kabiri wa Rwanda Premier League season ya 2025-26. Nibyo rero naba mbabwiye mu mikino muri aya masaha, ubundi mbifurize kugira byiza, mbibutsa gukanda subscribe, like, ubundi mukore share, musangize inshuti zanyu aya makuru y'imikino. Hasta la vista.